За последние сутки в Одесской области от коронавируса умерло 23 человека. Прирост новых больных составляет 592 человека. Всего с начала пандемии ковидом заболели 77 752 жителя области. Из них 1210 человек не смогли осилить болезнь. В то же время 59 184 человека смогли победить инфекцию. Сейчас 17 358 жителей региона продолжают болеть. У 79 546 человек подозрения на COVID. По словам новоизбранного директора Департамента здравоохранения в Одесской области, ситуация с коронавирусом под контролем. Министерство здравоохранения уже имеет приказ о распределении вакцины от инфекции, но сколько получит Одесская область, пока неизвестно. Также глава департамента добавила, что за счет областного бюджета будут застрахованы все медики опорных больниц. У нас є 2500 їх незастрахованих. Це ковідні лікарні, саме ті лікарі, які працюють з ковідом, та 700 медиків, які в другій хвилі лікарень, а саме ви знаєте, що в другій хвилі лікарень знаходяться хворі з підозрою, які очікують підтвердження на ковід. Це 2500 тих, хто на сьогодні в плані є страхування, виділені кошти в обласній програмі «Здоров'я Одещини», яку підтримали депутати. І вона сьогодні забезпечить нам саме страхування, призив військовий, тому що на ЦНСЗУ фінансування не дає, у них пакетів немає. Тому 2500 ще не застрахованих, вони війшли в цю кількість. Зато далеко не все заведения региона придерживаются так называемого карантина зимних каникул, который призван уменьшить количество больных ковидом. От его начала с 8 января полицейские зафиксировали 1071 случай нарушения правил локдауна. Правоохранители составили 190 протоколов о незаконной работе торговых и развлекательных заведений, салонов красоты и других предприятий. Еще 881 постановление вынесли за несоблюдение масочного режима.